Kĩndũ kya mbee ona kĩndũ kĩla kĩnakũnĩkie Masaku. Ti mũno na ũkosania wa koti. Kũnaĩ andũ asu manaĩ kotini. Na me kotini, nĩasya mheshimiwa ũla ũnokie kũu nĩwe ũnendaa, ũnaĩ na issue na inspectorate. Ĩla yu matanesa ũtũtavya nũndũ ndanekwatwa, takamanya issue aswa ĩnaĩ myaũ. Lakini ti ũndũ na wosania wa koti. Nĩkwate Masaku nĩyo kaunti ĩla kwa oyu nũndũ ngĩlika kĩvĩlanĩ 2017. Nakombea kĩla noonaa na kĩla neethĩĩte. Kwĩ mũuo mwingĩ mũno wa andũ wa ũkolany'a wa koti. Nĩwonaa maloli maingĩ masembete kũu makuĩte andũ ma kanzũ. Kwaĩ na ũkwatani mwingĩ, lakini kwa oyu no nasye nĩwatheeie mũno. Instance ĩsu ĩmwe noyo instance ũtonya kwasya tĩnoni nayo ndĩnaĩ mũlengonĩ wa wosani wa koti. Lakini kĩ ũmbany'a wa koti nĩkwĩthĩĩtwe na sanity kana ũndũ. Nũndũ ona ngavana ĩla ũnathiũkaa ayasya andũ make maikarasiwe. Aikũna public participation. Maikarasiwe koti ikolanw'a maneenwe namo. Namo matetheesyo umyanĩ wa koti nĩ kenda nayo ĩkaunti ĩtonye kũrun. No vakumpĩuma mbesa sya kũtema malelũ, nĩvauma mbesa sya kwĩnza syĩw'ũ. Ene. Na wasya kĩu ti kũkũnĩa koti nĩ issue tũtenesomanya, nũndũ Mheshimiwa Mike ndanavikia kũkwatwa. Ĩtina wa kĩthito kya kwenda ũmũkwata kũvalana itha nũndũ wa issues ila inaĩ vo. Na ta deputy speaker vaya mbungenĩ, we na speaker, clerk wa mbunge, ninyw'ĩ ma kũsisya maslahi ma MCAs. Nũndũ ninyw'ĩ atongoi moo katika mbunge, na kwĩ ĩvinda amwe ma MCAs nĩmethĩĩtwe maikaya, makasya nĩ ta meũtũmĩwa naĩ, twona wa biasala syake syavithũkĩwa, twona wa Masii akwatwa, yu ũũ nũngĩ ũnendaa ũkwatwa. Kuma vala ũilyĩ, nĩmũtetea MCAs tongoi wa mbunge ũndũ vaĩlĩte, kana kĩĩ kĩendee kiumana na kyaũ? Kĩndũ kĩmwe, nĩtũnaisye kĩla kĩu kĩneekiwe kĩenda nĩ kya asikalĩ maitũ ma inspectorate, na nũndũ kĩ kotini kyo, teasya, ĩsu ĩnaĩ somehow individual case. Na no tũnaneenie taasya, kĩyĩĩ kĩseo. Lakini ĩla mwĩao ũũthela kana ĩla ũkunĩkĩli ũũthela, nĩ kũdipendiwe mũndũ nake nĩ kyaũ ũkwete. Ve o kĩwango kĩla waĩlĩte ũtetea mũndũ ĩla kwĩ na syĩndũ ila sikonetye mbunge. Lakini syĩndũ ila syaku individual sivyaa ta syĩndũ syaku private. Yu mbunge ndĩtonya kũlika. Kwa mfano, ũkatw'ĩka nĩngĩ wĩaka ũte na approvals. Mĩao ĩno ĩmwe no ithyĩ tũvĩtũkasya ta mbunge. Yu ũkatw'ĩka nũu wĩaka ũte na approvals. Yu vaitw'ĩka nĩtũlike tũũtetee, nĩtũkũtetea ndũkethe na approval. Syĩndũ ithi imwe syĩkawa nĩ kenda wĩthĩe kwĩna risk. Syĩkawa, approvals ii syĩkawa nũndũ wa kĩtumi kĩngĩ, nũndũ wa wĩthĩe nyũmba ĩla ũwaka nĩwene nĩyĩtĩkĩlĩtw'e nĩ mainjinia, nĩsyaĩtw'e ũndũ wenda kwaka yĩilye, nũtiĩte syĩndũ ila waĩlĩte ũtia, nũndũ ikalekwa syakwa ũu nyũmba ũndũ anyhow. Nĩwĩsaa ĩw'a ĩkũna ona kwakana mwaki. Vai nzĩa ĩsimamoto yĩsĩla. Kwoou yĩnthaa yo issue ĩsu ya andũ makwatĩanĩe wĩthĩe kwĩna order. Ne order nĩ ndiamũka ngeka kĩĩ na kũyĩka kĩĩ, ya nolo ngeyĩka kĩla kĩya vate consultation. No yĩthĩa nĩ takwa ndũkaĩlĩte. Kwoou syĩndũ private mũndũ syake kũdili na silikalĩ tĩtonya kũlika nũndũ naitũ nithyĩ tĩseũvĩsye inspectorate. O mwĩao ũsu ĩtũmĩaa umĩtwe vu mbunge. Na nithyĩ twaĩlĩte kwĩtha ti protect syĩndũ sya oso syoo ila, kana syĩndũ ila sya mĩao ila tũseũvĩtye. Kenda tĩmbwe tyo example sometimes. Nzeo, lakini iu syĩko sya mũthemba ũsu vai mwĩao waĩtye, ũ mwĩao ndwĩvo waĩtye ketha nĩ kũkwatwa mũndũ akwatwe. Na design na ĩsu. Design, na design ĩsu. Kwoou no twasye ĩsu nĩ individual nini na tondũ yĩ kotinĩ. Nĩtũũmanya nĩ kyaũ aswa kĩla kĩnaĩ vo nũndũ ona wethukĩĩsya ũkũ, wethukĩĩsya wĩ nzeve na tondũ tũendee na ũsyaĩĩsya. Nĩvavyaa ta vena syĩndũ ingĩ ta ve forces ingĩ syumĩte nza wa kĩla ithyĩ kana mwene nthĩ wene. Ve ndeto syũneenwa ũkethĩa no syũkũsaanĩsya. Ketha mũndũ ũũ nũnaneenete ndeto sya mũthemba ũsu, we nake anaĩ na intention myaũ? Ona no kwĩtha akatũmĩa o andũ ama inspectorate, akamea mũũka twĩke one, two, three, nĩ kenda kwĩthĩwa ona a achieve kĩla we ũnũkwenda. Kwoou tũthĩsĩ nĩkyo tũkwasya tenda investigation syĩkwe na iyĩkwa nesa, nũndũ twĩna interest ya ũmanya kyo kĩnaĩ kyaũ. Ĩĩ. Ta imwe ndeto ila syĩkuma kwake nĩsyo tũsaanĩsyaa. Ila syumĩte kwake. Aya, kĩtendo naitũ pia nĩkyo tũsaanĩsya ngalĩko ĩno ĩngĩ. Kwoou nũseo tuma investigation syĩkwe nesa. Tĩmanye aswa nĩ kyaũ kĩla kĩnaendee. Tweethĩa ĩndĩ yu syĩndũ ithi ũnaneena, syĩũtw'ĩka nĩsyũneenwa kũu, nĩ sya w'o, nĩ syake. Ĩndĩ yu no kwĩthĩa aĩlĩte ũblame. Ketha ti sya w'o, koti nĩnĩsĩ nĩkũtethya wĩa ũla yaĩlĩte kũtethya, na nũndũ yĩ kotinĩ, kesi ĩsu nũndũ yĩ kotinĩ nĩnĩsĩ nĩkũsilwa ũndũ waĩlĩtwe. Asante. Na ĩndĩ yoka in his favor, yĩla yĩmini ala maneekie ũu, manekĩte ũvathũkanu na mĩao. Yoka na ũtw'ĩka nũnasyĩsĩ syĩndũ, nũnasivangĩthĩtye. Ĩndĩ nasyo yĩkalĩ. Nũndũ no twĩkũelewa nata, nao namwĩthĩie we, na ti nesa we mwene nthĩ vandũ nũkwasya nũsembethetw'e kana nũvinyĩanĩiw'e. Tĩono wosani wa koti o ũendee nesa. Asante. Eka twambe ũkwatĩĩa vau, kwatĩĩa vu mheshimiwa, ĩtũsyokethe.